Республикӑра тӑваттӑмӗш хут пӗр пек пулма кирлех мар фестиваль иртрӗ. Ҫак юхӑма республикӑри пукане театрӗ пуҫарнӑ. Темиҫе ҫул каялла чирлӗ ачасем патне килӗсене кайса спектакльсем кӑтартма пуҫланӑ вӗсем. Кӑҫал вара ҫак опыта ӑша хума пирӗн пата тӗрлӗ регионти театрсем килчӗҫ. Хусан, Чӗмпӗр, Волгоград, Франци тата пӗрремӗш хут Шупашкара Донецк, Воронеж, Чулхула пукане театрӗсем килнӗ. Вӗсем сусӑр ачасем валли пысӑк программа хатӗрленӗ. Пукане спектакльне ятарлӑ шкулсенче, ача сачӗсенче тата сыватмӑшсенче кӑтартнӑ. Тӗрлӗ вӑйӑ-конкурс та ачасен кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Сусӑррисене кирек епле спектакль кӑтартма май ҫук. Вӗсем ыттисенчен туйӑмлӑрах. Ҫавӑнпа та сцена ҫинче пулса иртекен пулӑмсене чӑн-чӑн пурнӑҫ пек йышӑнаҫҫӗ. Акӑ Донецк Республикинчи пукане театрӗ «Тӗрлӗ тӗслӗ сӗт» ятлӑ спектакль лартса пачӗ. Унти сӑнарсем сӗте чечек тӗслӗ тӑвасшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасем вара ҫӑвар уҫса пӑхаҫҫӗ. Ҫак кунсенче пухура Чӑваш Ен хӗрарӑмӗсен ушкӑнӗ чирлӗ ачасем валли хатӗрленӗ уяв пирки каласа пачӗ. Пӗтӗмлетӳ туса ҫакӑн пек мероприятисем мӗн тума кирлине палӑртрӗ. Ҫак айванрах ачасем вӗсем ҫитӗнсе ҫитеҫҫӗ. Аслӑ ҫул ҫине тухма хатӗрленмелле, анчах та вӗсен опыт ҫук. Хӑйсене хӑйсем пурнӑҫра йӗркелесе тытса пыраймаҫҫӗ. Ҫак пурнӑҫ патне ачасене пирӗн пурте пӗрле, врачсем анчах мар, ашшӗ-амӑшсем анчах мар, общественность, кунта культура министерстви те тӑрӑшнипе пурте пӗрле ӗҫлемелле. Ҫавӑн пек пурте пӗр харӑс тӑрсан анчах ку пысӑк ӗҫе вӗҫне ҫитсен ҫитерме пулать пуль тетпӗр. Искусство чӑнласах сипленине тухтӑрсем асӑрханӑ. Ачасен кӑмӑлӗ ҫӗкленет, вӗсем самантлӑха хӑйсем больницӑра пулни пирки, уколсем, эмелсем, йывӑр процедурӑсем пирки манаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Олег Якимов.